Wow, lihat ini teman-teman. Di sini ada dua mobil dump truck. Ada warna hijau dan merah. Wih, ayo kita ambil satu persatu. Dimulai dari yang ini ya. Di sini dump truck warna merah. Keren. Taruh sini. Lanjut ambil yang ini ya. Di sini ada dump truck warna hijau. Mantap. Kita taruh sini juga. Let's go, kita mencari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman. Di sini ada banyak sekali mainan mobil-mobilan tertata rapi. Keren-keren ya. Ayo kita ambil satu persatu. Let's go. Dimulai dari yang mana dulu? Yang ini ya. Di sini ada mobil truk sampah. Mantap. Taruh sini. Wow, yang ini ada mobil pengangkut kuda. Keren. Taruh sini ya. Wow, yang ini mobil pengangkut beko. Mantap. Masuk sini. Wih, yang ini ada mobil off-road. Keren. Taruh sini ya. Lanjut yang mana lagi teman? Yang ini. Wow, yang ini truk tangki. Keren. Taruh sini. Wih, yang ini mobil bus telolet. Keren. Masukkan ke sini ya. Wih, yang ini tank baja atau tank tempur. Mantap betul. Taruh sini. Widih, yang ini mobil truk molen panjang. Keren. Taruh sini ya. Wow, bus Tayo. Mantap sekali. Taruh sini. Widih, mobil polisi. Keren. Masuk ke sini ya. Wow, wheel loader.
mobil pengeruk tanah. Keren betul. Taruh sini. Wow, kereta Thomas. Mantap. Masuk sini ya. Widih, bus Tayo. Kurasa dia tidak melihatku. Keren. Masuk ke wadah. Wow, ada bajai. Keren. Taruh sini. Widih, widih, mobil dump truck. Mantap betul. Taruh sini. Wih, mobil Mini Cooper. Keren. Masuk wadah ya. Wow, mobil F1. Mantap. Taruh sini. Terakhir, bus telolet. Mantap. Masuk wadah ya. Lihat teman, semuanya sudah terkumpul. Oke. Kita lanjut besok lagi ya. Dadah.